Tinha outras ideias. Espera um Ok. Qual é, meninas? Yeah, gente, hoje nós vamos fazer um vídeo super especial com uma convidada especial, recém-chegada no YouTube, Laís. E deixa a descrição nesse canal ali na. Deixa link. Link na descrição. Nós estamos a visita para as coisas, ok? Vídeo de hoje, nós vamos fazer um tutorial de como que tá fazer o toque de cetim. Nós tentamos fazer esse vídeo com o objetivo de ir dar aqui escacheada lá, que crespa bem bonita, a proteger esses cabelos ainda mais, porque tinha gente de sofrer de cabelo ressecote, ponta dupla, ponta que fica de partir, e às vezes um simples mudança de hábito pode ajudar a resolver esses problemas. De forma E- até mais dias seguintes, né? Yeah, e sem falar também nesse aspecto de que é para boas de after durar mais cheio, ah, vou lavar cabelo hoje, amanhã cabelo tá bonito, depois amanhã cabelo tá bonito, ainda depois de manhã, depois de manhã, Tem isso também. cabelo fica tudo top. Além Sim, de apoio com o cabelo solto. Sim, mesmo tu usar com o cabelo solto, pode usar o cabelo solto. Yeah, e mim tá acostumada a pega que tá ficar para trás, caindo. E gente, vai ficar super, super, super econômico porque eu vou te comprar 1 metro de tecido e minha mãe não, Yeah. não gasta o quê? Meio metro Meio para fazer metro para fazer dois. dois. Então juntar as amigas lá, vou comprar 1 metro, já te dá quatro pessoas, pronto. Yeah. Recorde já tá dote. Sim. Ok, gostem, eu sou o tutorial, ok? Até já. Já sabe fazer, por isso se não conseguir, gostem de pôr na casa, você consegue também, ok? Acho que é dividir na quatro, certo? Eles estão ali. Que tá fazendo um compasso. Aham. Num na sabim, na madeirazinha. Corta esse fio. Porque a medida, Filma lá. a medida desse fio é. Esta experiência. Vamos ter que mexer um bocadinho, assim vou ter aqui espaço para amarrar. Yeah. Não tá passa sabor, não tá brinca sabor, não tá passa sabor. Dá bomba. Ou seja, Oh, toca! não ficar com dois, certo? Mostrem as caras de felicidade lá. Ok. Então, ficar com Dois tecidos. dois, certo? Ou os outros fazer cada um um, que esse parte brilhar também apanhar aquele bainha, certo? Ou poder juntar os dois e fazer um toca solto para apanhar aquele bainha. Atenção que aquele parte que te brilhar e que ficar para Para dentro. Ah, ficar para dentro e Pra aquele ter que está contato. menos brilhoso Russo. Que é russo. é ficar para fora. Ah, não bordar lá tudo mariote, mas pronto. Quem importa, moca tá perto. Não tem já aquele espaço que é quando mete ali, que eu vou poder escoar logo dele outra vez. Nossa, não sempre põe Vai entender esse elástico. movimento, já fizeram outra vez. Mete ali. Pera. Aquele espaço que é quando mete ali, que é para depois eu poder sair dele. Não pôr na firrinha, A boriga perde. pode usar também o alfinete. Ai, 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 na madeirazinha. Ai, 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 ai. Botava cedinho, ai, ai, ai. Te dá um bem. Ai, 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 na madeirazinha. Ai, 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 ai. Nunca passa sabor, nunca brinca sabor. Nunca passa sabor. Não dormi juntos. Eu vou ficar no. Ah, me esqueceu, Deus. Eu vou ficar no parte de. Ah, sim, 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 sim. sim. Não, Esse esqueci. Ah, sim, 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 sim. Yeah, meninas, aquele que foi nosso tutorial de Miculaís, da Esfera Manhãs gosta. É um dica super prático e barato. Se não Laís já tinha referido, não compra 1 metro de tecido para 13,95 e dará quatro tocas. Então, quatro amigas nos juntam, nós compra aquele tecido, nós fazemos na casa de forma que seja mais acessível. E pronto, também que preocupar se os outros não é bom de costura, porque em modo os outros acabam por perceber não também hoje não é bom de costura, o que vale a intenção e ele ficar fixo. Mas Eu mesmo pode- assim, se qualquer coisa eu poder levar num costureiro, te dá só aquele bordote. À volta, que tá ficar corta mesmo, ficar em conta. E que os outros quiserem subscrever no canal, já que ele gosto. Também tem canal no YouTube, se os outros tiverem interesse, ou dá uma passada lá, porque é um canal que tem sempre novidades, onde trata de assunto de pele, acne, mais precisamente. Cabelo, tinha resenha de produto que os outros vão gostar. Yeah. Ok, se nós tiver alguma dúvida em relação ao tutorial, nos deixa ali no comentário, nos tenta esclarecer, ok? Tá e qualquer ideia também, só dá ideia, que também não está bem a sugestão, dicas, o que você quer olhar no canal, só dá ideia. Tá bom. Não siga direito, gosta, não sabe direito e usa o Beijo. toca. Yeah. Na nos barzinha, cerveja estrela. E lá Boa! no céu tem beleza.